Con un indio éramos económicamente estables, políticamente fuertes, socialmente equilibrados y culturalmente invencibles, hermano. El indio está en el campo y en las ciudades. El blanco solamente está en las ciudades. Santa Cruz, por ejemplo, no es cosmopolita. Santa Cruz es cosmocolita, dicen. El indio puede vivir sin el blanco. En cambio, el blanco no puede vivir sin el indio. Nuestra población tiene 36 nacionalidades indígenas y es el 77% de toda la gente. Solo un indio puede chupar con whisky y también con alcohol caimán. El blanco no conoce el alcohol de 96 grados. El indio puede cocinar a gas o a leña, puede fumar Marlboro o cuyuna, puede caminar con abarcas o con Adidas. El blanco, hermano, conoce una sola cara de la moneda. El indio conoce las dos. El indio boliviano es bilingüe, habla quechua y castellano, o aymara y castellano, o guaraní y castellano. El blanco solo habla castellano. El indio boliviano inventó la tunta, el chuño y el charque como formas de preservación de alimentos, únicos en el mundo, ¿no? Y además descubrió la hoja de coca como un estimulante natural. Ahora casi toda Bolivia bolea. La mejor música y las mejores danzas bolivianas que conocemos son de indios. La diablada, la morenada, el caporal, surisicuris, tincus, llamerada, cuyahuada y muchas más. Hasta los famosos mineritos son de indios. El indio es productor nato y comerciante neto por naturaleza. Ese no se muere de hambre, cabrón. Nuestro ejército es de indios. Los soldados son indígenas. El mayor exponente en las Olimpiadas es un indio, Garibay. Nuestros mayores representantes de la música boliviana son indios, los carcas. Nuestro mejor pintor es Mamani Mamani, más indio que él no puede haber. Y justamente el apellido que más se repite en Bolivia es Mamani. Los indios pueden apellidarse Morales, Rodríguez o Vargas, pero los blancos no pueden apellidarse Quispe, Condori o Calizaya. Para finalizar, hermano, los más grandes influencers en las redes sociales bolivianos, Albertina, Milton, Laime, la señora Luisa y otros, son indios, hermano. Millones de seguidores en sus cuentas. Solo un indio entiende Bolivia. Con el indio vivimos los 14 años de mayor crecimiento de nuestra historia y eso nadie lo puede negar. Solo un indio entiende Bolivia.